Berapa baru timpa. Ayo. Bang. Woi, ntar lu bawa kambing di depan sini, anak-anak di belakang. Ntar lu bawa kambing di sini nih, ntar kan Alu dari sono. Ntar lu belakangan aja kalau dia udah rapi.